O, kita mo? Itinago pa nga sa media. Alagad nga yater, kumbaga, pamarayaw hit iyo kuan, hit iyo pangangandidato. Nagpapakatultol kamo hit mga ngaran hit media, mga email, mga cellphone number. Ha, nanhihibaro kamo. Nangangadto kamo kon diin nga mga kalibong-libongan para magpahamot kon tikandidato kamo. Nagpapakaposisyon na ngani kamo, namamaglingaw na it iyo ulo. Ha? Kandidato pa la ngani, magpakimedya, magpakimedya. Ngatanan nga media gintitirok, tirok it media, tirok it media. O. Nagpapakalingkod na ngani, di na ginpapasulod it media. Bisan hin mga sugad hini nga kuan, sugad hini nga mga importante nga dapat ipapasamo kan media, diri na ginpapasulod, mamay ka la. Pero waray man la gihap katago, kay hira mismo nag-live. Napakataga-media na liwat kamo. Pagbaralyo na la kita, pagbaralyo. Kamo it ka mga senador, kamo it pagmedya. Media nga trabaho, media. Diri kay senador, media ka gihap. Pataka la kamo dida. Kon senador, senador. Ay na pagpinanginlabot hit trabaho hit media. Pag senador na la, balo gud yana. Mga pasaway kamo nga mga senador kamo. Angay la kamo pa magbagtingan hin kaldero nga guba. Pati trabaho ng media, pinakakaalaman nyo. Ka mga balo gud yana, iyay. Sige, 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 sige. Yan ang ating balita, ha? Ada kaya mo ito. Looking for a trusted publication partner? San Juanico Balita Weekly accepts all kinds of publication requirements, such as city and municipal ordinances, civil registrar documents, school publications, and all your publication needs. We are located at Door 1, 2nd floor, Tacloban City Convention Center, Real Street, Tacloban City, Philippines. Contact us at 0936 996 0357 or email to evjuanicosan@gmail.com. It pays to advertise. San Juanico Balita, your weekly community newspaper.